Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ-oˬ ve 6, ka naˉ 7. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve buˬ feˇ ca-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai k'o, ngaˬ hui ve haˉ kuiˬ deh kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hotel, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo haˉ ve k'o, ngaˬ hui haˉ hpfuhˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu teˇ pawˆ tiˉ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, hotel lo mvuhˇ shawˉ caˇ-oˬ ve maˇ ve caˇ tuˬ, caˇ ve maˇ-oˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, buffet teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Buffet k'oˆ ve chaw, hpui law lonˉ chi suh suh awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ hk'a ceh hk'a biˇ keu teh leh, nawˬ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ caˇ gaˬ ve hk'e, nawˬ caˇ g'a ve hk'e leuˆ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ keu caˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ caˇ gaˬ ve ceh, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ caˇ gaˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ chi ma keu hpoˇ aˉ ve tiˉ k'o, chaw hkawˬ chaw liˇ maˇ hawˍ maˇ shuˍ ve pa taw, oˇ hk'e tiˉ k'o maˇ daꞈ naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui saiˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, laˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve kaꞈ, ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ awˬ k'oˆ ve chaw menu laiˉ yaꞈ te teh-a laˇ ve, hk'a biˇ te teh-a laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shaˍ caˇ. Ngaˬ hui caˇ g'a ve, ngaˬ hui ceuꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui shaˍ leh caˇ ve yoˬ. Buffet k'oˆ ve kaꞈ, hk'a biˇ teh-a laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˇ. Caˇ gaˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo buffet hk'e le ve hk'a biˇ teh-a laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve g'a k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi ve, lehˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, nyi ma hpu ve, nyi ma kehˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ k'o, beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, lehˬ shu htaꞈ caˇ ve, hkawehˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ maˇ yuˬ gaˇ ve, nyiˉ caˇ baˆ caˇ ve, g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve, heˍ caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ, haiˬ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ teh taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ leuˆ yuˬ ve hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. K'o caˇ tuˬ kaꞈ buffet teh laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuꞈ ve htaꞈ leuˆ caˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ meh. Leuˆ cawˇ-e k'o daꞈ-e leh, leuˆ yaꞈ-e k'o hpiˆ-e ve yoˬ, luˬ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh maˇ heˆ heˆ ve te ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ bon maˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha awˬ daꞈ ve te ve chaw htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ bon maˇ piˇ. Na g'a tuˬ awˬ pon ti caˇ hk'a caˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shaˉ maˇ tiˇ k'o shaˉ maˇ g'a awˉ tuˬ yoˬ. Caˬ tiˇ k'o caˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Pfuhˇ chaw tiˇ k'o pfuhˇ chaw g'a chaw hawˇ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ tiˇ k'o tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˇ g'a juˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ maꞈ cawˇ shiˍ tiˇ leh maˇ moˇ shiˍ htaꞈ nawˬ g'a shaˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ tiˇ a ve hk'e le nawˬ g'a shaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve a yeˇ uiˍ chehˇ law. Buffet caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ teh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui saiˍ lonˉ teˇ hpaˍ haw teh teˇ hpaˍ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve buffet k'oˆ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, caˇ maˇ peuˬ k'o hk'e te baˬ ve ceh shu hk'a shu g'awˆ gu e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve chaw, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve chaw teh baˬ tuˬ ve ngaˬ hui aꞈ pa ngawˉ laˬ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to geh paˇ laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh ngawˉ a tuˬ ve, ngaˬ hui geh paˇ a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'o, maˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ k'o, daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi pa taw, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le k'o, chi hk'e te aˬ htoꞈ ma pa taw daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ loˍ le k'o, chaw yaˇ k'o shaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ moˍ awˬ cuˇ te chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma chehˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chehˇ ve, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ chehˇ ve, teˇ venˇ chehˇ ve, teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw nawˬ aꞈ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ aꞈ nawˬ loˍ ve, nawˬ aꞈ ngaˬ cuˇ ve, ngaˬ aꞈ nawˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve chaw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, hkawehˉ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˇ daꞈ ve htaꞈ ca leuˆ yuˬ a k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi paˆ tawˆ e tuˬ yoˬ, hpaˆ baˬ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve chi haꞈ ve pehnˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ a k'o, ngaˬ hui ve chaw moˍ chaw cuˇ chi kiˇ yehˬ te leh awˬ moˍ awˬ cuˇ pehˇ ma pehˇ hpoˆ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, awˬ hk'aˇ shehˆ awˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ leh caˇ cawˇ ve buffet awˬ lawn htaꞈ peuˬ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, coˬ tcuhˉ ve hk'a shuˍ tcuhˉ taˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ, toˇ toˇ laˬ laˬ, yiˬ yiˬ laˬ laˬ te to ceh cawˇ tehˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma g'a haꞈ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ g'a haꞈ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law haꞈ k'ai haꞈ k'awꞈ te ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ a shaꞈ g'a uiˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ g'a mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ hpu shi mawˇ jeˬ ca ve kaꞈ a ciˉ lehˬ, g'a ca puiˉ tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ g'a piˇ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ zuhˬ chaweh dawˇ nyi g'a ve yaˇ miˇ ma kaꞈ g'a hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hpawˇ cawˬ peuˬ ve k'oˆ ve pa taw, hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ ve g'aˇ mvuhˬ ma hk'e le, liꞈ pfuhˍ lo sha geu te chehˇ ve maˇ heˆ leh, buiˇ buiˇ keu keu te chehˇ ve maˇ heˆ leh, kehˬ lehˬ kehˬ lehˬ shawˍ leh, nyi sha lawˬ lawˬ chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, nawˬ aꞈ nyi leh, nawˬ ve lawˇ pfuhˍ nawˬ aꞈ nyi leh maˇ nyi sha-o law k'oˆ k'o, nyi sha ve chaw aꞈ nyi gaˇ la ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw, kehˬ lehˬ gu shawˍ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, yehˬ hk'aw kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw kanˉ htaꞈ maˇ g'aˇ laˇ k'o, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ miˇ ma htaꞈ nyi ma peu eˬ puiˉ ve, nyi ma luˬ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ ve na g'a piˇ ve g'a cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve, yehˬ k'a awˬ pon g'uˇ suhˍ awˬ pon g'a dawˇ mawˬ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to kehˬ lehˬ gu shawˍ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve hk'e, yehˬ k'a kanˉ htaꞈ kaꞈ g'a vawˆ ciˇ g'aˇ ve, chi hk'e le awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ te tuˬ cawˬ ve te g'a, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ miˇ ma te tuˬ cawˬ ve htaꞈ te g'a htaˇ, chi nyiˇ ceuˬ k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ te chehˇ-a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ. Caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve maˇ cawˬ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ pon kaꞈ maˇ ca puiˉ, nyi ma kaꞈ maˇ zuhˆ puiˉ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ puiˉ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ, awˬ hk'oˆ kaꞈ hpfuhˆ ve haˆ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ce. Ca taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ te leh cawˬ chehˇ-a ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a chi teˇ maˬ maˇ ha lehˬ g'a tuˬ ca cawˬ tuˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ca cawˬ g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, cawˬ maˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yawˆ yan daꞈ tuˬ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hawˉ hk'aˆ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui hehˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Aˬ hkanˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw maˇ chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ k'o chaw taˍ uiˍ jaˇ ve, yawˆ yan jaˇ ve, yehˬ shehˍ ma k'o awˬ ceˬ ma hk'e le hpehꞈ ve, chi hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yawˆ yan daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ htaꞈ nawˬ maˇ yawˆ yan k'o, a shu yawˆ yan tuˬ le. Nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ nawˬ maˇ yawˆ yan k'o, a shu yawˆ yan tuˬ le. Yehˬ hk'aw lo shu maˇ yawˆ yan ve chaw htaꞈ yehˬ baˬ lo shu mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo a shu teˇ g'aˇ yawˆ yan laˇ tuˬ le. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ yan daꞈ ve, tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw daꞈ ve, le to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh yaw daꞈ ve, le hpuiˇ paˍ naˆ awˬ hpuiˇ maˇ k'oˆ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve, yaw daꞈ ve, deˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tawˆ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˆ yan daꞈ piˇ. Awˬ viˉ k'o awˬ viˉ chehˇ kuiˬ tehꞈ, awˬ nyi k'o awˬ nyi chehˇ kuiˬ tehꞈ, hk'a sheh k'o hk'a sheh chehˇ kuiˬ taˍ uiˍ piˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a leh te leh taˍ uiˍ daꞈ ve, yawˆ yan daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ tuˬ le. Hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ ve kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yonˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yonˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo, teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ htaꞈ teˇ g'aˇ naˆ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, yonˍ maˇ g'a faˉ ve cawˬ ve. Chi hk'e ve pa taw, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ k'o, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, nuˇ keu leu pfuhˍ piˇ k'o, nuˇ keu leu awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ ve nyiˬ shiˍ kaꞈ g'a keu piˇ ve ceˇ. Nuˇ keu leu awˬ pfuhˍ ve nyiˬ shiˍ awˬ maˇ keu piˇ k'o, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ htaꞈ awˬ miˇ ma chi hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ yonˍ leh hpu teˇ hpaˍ ca g'a k'o aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hpawˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve kanˉ te k'ai ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh yehˬ k'a awˬ pon te k'ai ve tehꞈ yonˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo hk'a sheh te ve laˇ, hk'a leh te ve laˇ, shaˍ laꞈ te ve laˇ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ awˬ te tcuh ve, kanˉ awˬ hk'aw leh committee tiˉ te ve, shaˍ laꞈ awˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te ve, bon teˇ pawˆ g'a maˍ tuˬ kaꞈ committee maˍ tcuh laˇ ve a ceh g'a k'awꞈ maˍ k'o, chi ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve awˬ uˉ tcuh lehˬ, ciˉ cawˬ committee ဥက္ကဋ္ဌ ประธาน กรรมการ maˇ heˆ. Ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ-a ve chaw teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ ve hk'a suh g'aꞈ kanˬ ve g'aꞈ ga ve chaw hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ hk'a suh Aˍronˍ hui, Huˉraˆ hui g'a ga leh Leˍviˆ chaw hui g'a ga hpawnˬ ga ve hk'e le hpawnˬ ga tuˬ loˍ ve. Moˉseˍ htaꞈ Meˇriˆaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Aˍronˍ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Meˇriˆaꞈ hkeꞈ tuˬ kuiˉ k'ai ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Moˉseˍ htaꞈ Kawˇraˆ, Kawˇhaˆ, Aˍbiˇraˍdanˍ taˍ hui k'awꞈ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hehˆ dawˬ k'ai ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ ve, hk'a sheh te paˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ piˇ. Ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te paˍ hk'a dehꞈ yonˍ piˇ ve k'o, yawˇ ve te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ. G'a ga paˍ k'o g'a ga kuiˬ chehˇ kuiˬ chehˇ, uˉ peunˍ paˍ k'o uˉ peunˍ paˍ chehˇ kuiˬ chehˇ. Oˇ hk'e mehˉ leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yonˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Kanˉ te maˇ pyawˬ, kanˉ te maˇ mehˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ teˇ geh haꞈ daꞈ leh chehˇ ve maˇ pyawˬ. Chi k'o teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ jaˇ ve, maˇ yonˍ daꞈ tuˬ ve, dawˇ yaꞈ tuˬ ve maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo yonˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ leuˆ caˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le k'o, ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu Japan mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ eˍ daꞈ k'o, oˇ yaˇ ehˉ aꞈ taˍ leh chaw mawˇ aꞈ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ eˍ daꞈ k'o, teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ cheuˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a shuˍ ehˍ cheuˬ ve, hk'a shuˍ ehˍ puiˉ ve. Chi pa taw miˬguiˬ k'o nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Nawˬ aꞈ kehˉ coˇ caˇ leh kanˉ te ve chaw ceh tiˉ cawˬ ve. Nawˬ maˇ coˇ caˇ leh maˇ te pa taw maˇ cheuˬ ve hk'e le k'ai ve, coˇ caˇ leh te k'o cheuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, ma mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ yaꞈ ve k'oˆ ve, g'awˬ ce ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ taˆ e ve a teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve. Ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma le, maˇ pawˇ daꞈ g'a ve, maˇ hawˍ daꞈ g'a ve, maˇ cawˇ daꞈ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh Japan maˇ heˆ k'o Kaˇlaˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ tawˍ teˇ g'aˇ eˍ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ chaw chawˇ chaw pa taw g'a maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ pawˇ a laˇ ve laˇ, shehˆ g'aˇ pawˇ a laˇ ve, ngaˇ g'aˇ pawˇ a laˇ, 10 g'aˇ pawˇ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le. Japan chaw teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ chaw teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ 10 g'aˇ pawˇ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ la leh awˬ moˍ tcuhꞈ lonˉ hpehꞈ k'ai ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ pawˇ a laˇ k'o, ngaˇ hkawˇ hpehꞈ k'ai ve, hkawꞈ g'aˇ pawˇ a laˇ k'o, hkawꞈ hkawˇ hpehꞈ k'ai ve, 10 g'aˇ pawˇ a laˇ k'o, 10 hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ k'ai leh, maˇ cawˇ daꞈ g'a ve, maˇ hawˍ daꞈ g'a ve pa taw, uiˍ la mvuh la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ leh hawˍ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh uiˍ la tuˬ ve htaꞈ maˇ te hpehꞈ leh laˇ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˇ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve, chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la tuˬ le, ngaˬ hui bon kanˉ kaꞈ uiˍ la tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpawˇ k'o teˇ k'a, awˬ miˇ ma k'o teˇ k'a, yaˇ k'o teˇ k'a, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te yehˬ k'a chi kaꞈ ca hawˍ daꞈ g'a tuˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ k'a peh jaˇ teˇ g'aˇ teˇ k'a nyiˇ g'aˇ nyiˇ k'a k'ai chehˇ ve aꞈ kehˉ hk'a peuˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ geh hpoˆ leh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'ai k'o hk'aˬ hk'e te maˇ uiˍ la g'a tuˬ cawˬ le. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo shaˍ pawehˇ hk'oˆ lo hk'a biˇ teh-a htaˇ, ngaˬ hui awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh uiˍ la maˇ la ve buffet leuˆ yuˬ leh chi ve htaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve hk'a biˇ teh taˍ ve yoˬ. Buffet hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ nehˉ laˇ taˍ ve awˬ chiˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ ma htaꞈ ma g'a-o k'oˆ leh te maˍ laˇ ve hk'e yoˬ. Shaiˍ hk'aw lo k'ai leh hk'a bvuhꞈ teh ve awˬ chiˇ hk'a peuˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ leh caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hawˍ teh awˬ hk'aw lo haˉ leh ngaˬ hui buffet caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hpu piˇ leh caˇ ve caˇ tuˬ hk'a biˇ awˬ chi ceuˬ awˬ ha ceuˬ teh ve hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a hawˍ ve daꞈ a tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ teh taˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ teh taˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ leh caˇ cawˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ leh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh caˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ uiˍ la mvuh la leh daꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve hk'e le ngaˬ hui geh hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve, awˬ pfuhˇ ma maˇ cawˬ ve, bon hk'a shiˉ hk'a htaꞈ cawˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le nyi ma sha lehˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, yehˬ k'a kaꞈ uiˍ la piˇ-oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la piˇ-oˆ, chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la piˇ-oˆ. Nyi ma shiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh haꞈ pehnˇ ve buffet htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawehˬ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ hawˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo buffet k'oˆ ve caˇ tuˬ teˇ ceuˬ lehˬ hk'a biˇ teh taˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui caˇ g'a ve caˇ gaˬ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui caˇ ve hk'e, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve haꞈ pehnˇ ve, na g'a daꞈ ve, yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw veuꞈ deh tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve awˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ te ve chaw cawˬ ve hk'e, kanˉ maˇ te ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ g'a te ve chaw k'o kaꞈ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ te leh shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ lo hpfuhˆ ca ca ceh tuˬ ve, ngaˇ biˇ tuˬ ve, shaˍ bawˆ shaˍ g'aꞈ e tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh tcuh huˉ tuˬ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˉ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yonˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawˍ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le loˍ cehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve G'uiˬsha ve k'oˆ htaꞈ g'a tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Ngaˬ awˬ ha hpu leh kanˇ paˆ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ ve nyi ma nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Ha pehˉ uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ kuˬ hkawˇ na sheˍ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ ve nyi ma nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Ha pehˉ uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Chehˇ